May pabengi po kayo kapatid king kasalpantayanan. Ngayon po at syuta na kayong 30 metong nga Domingo ning karaniwan na panahon, aldo Biyernes. Kaniting banala kapag mususyan niya betala po, karing kaya katamong panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan daring pamilya ng Sardas at Luz Medina, Trina Yason, pamilya ng Mr. and Mrs. Ramoncito Atoy, ding apostolado ning panalangin. Para king aldo ning kebaita ng Mirasol Capio. Para king special intenciones daring St. Jude Tadeus Parish Fiesta Committee 2021-2022. Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Mary Manet Pineda, Angie Bondok Liklikan, Rael and June Pamintuan, Daryl Francis Sanchez, pamilya ng Direk and Flor Sanchez, pamilya ng Mark Yason, Mario Pasyon, Rocky Jaden Gadi, Josephine Palafox, Jerome Taruk. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Alfredo Arce Sr., Maylin Soberano, Bensonong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Pamphilo Berganos, Michelle Fernando, Cynthia Layag, Lilia Halare, Nomer Lusung, Sam Gabriel Uliege, Adoracion Dimson, Rocky Jaden Gadi, Estrella Mercado, Sunny de la Cruz, Emeline at Takaw Inohe, Hiroshi Shinohara, at ding sablang kapatid tang masagit. Para king pamanantabi at proteksyon ng banal na espiritu, karing pamilyara ng Ani Rason, pamilya ng Antonio at Josepina Gibara. Para king alananggang kapainawan daring kapatid tamong miyango na biye, di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Elio at Magdalena Madrid, Renato Zuniga, Hil Tamayo, Cesar David, Alice Franco, Richard Caballa, Samson Palafox, Yasuhiro Tamie Sinuchi Inohe, Hernan Lacson, Engineer Marnie Castro, Dominga Pagku, Orlando Larry Sr., Telma, Jose at Aurora Ponce, Remedios Nacion, Antonio, Linda, Gloria, Emiliano, Anita, Edwin, Romeo Mendoza, at ding sablang kaladwak in purgatorio, at ding alanang makaga nakapakarela. At makanyan mo naman para king kaligtasan daring balang metong kikatamo laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatadtamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatadtamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kikatamong ngeganaganang frontliners. Siklot tapo para pangadyan tayong orasyo imperata. King lagyonik paampong king anak kampong king Diyos sa Espiritu Santo. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit taig pami. Lalapit kami keka kaniting masipit ta pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami. Laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan ke kami. At may kamate na karing dakala tao. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yat-yat me kaya kami ing makaulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan, halilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong,
Ipanalangin mi ngan tabayanan mula, rin taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat no. Panalangin mila ring pekapun ning pambansa at lokal, ban mamili at salila mo kareting bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, ating gawan da iti makasalikot at bukod mong para king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis at ting sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarirara, king pamaglingap karing masakit. At emula pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na kumayap na lasang malalagwa. Ingatan mo retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, detang miyamo na biye. Pagkalaman mo kaming grasya mi kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, kingi kakayap daring sabla, at ban makasap kami kareting mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pauling masabal at pamagmalasakit mi paraking metong at metong. Mikabyus kaming alang kasangkulan kaniting krisis. Layon taryana kami king pamagbayong lubat kabanalan. Itingyan adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalamning kayampunan mo, magsakdal kaming magkandong o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sapi sa wiling aklis mi keka, king kakulangan mi nunebagkus mi kaming ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanwana na Birhen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santo Cristo del Perdon, king lagyunig pa, po king anak, ampong king Espiritu Santo. Amen.
Purihan niya yung Diyos, kambening masayang kulisap. Ikayong sablang mela lang, dalit kayo kang ikaligaya ning kayang lagyu. Kaya ibiyeng tapat akapurian. Alleluia. Anting bato nga pamilya ng Diyos, may tipon-tipon tamungan, king laginingip pa, ampuning anak, ampuning banal Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginudamang Yesu Kristo, ing lugod ng Diyos, ating pamakiyagom ng banal Espiritu, manatili asa ng parati kay kayongan. At kekaan timurin. Kakaluguran kay kataymikan da rin kay katamang piluplupan, ganagandalang ngeni at sisyan ng sablata mong kakulangan, at aduan tamo ing kalam ng lunos at kapatawaran ng Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyag kastaya po ngining miyag nanagnaning kapanisyan. Magkumpisal ko, ing Diyos, ang mayupayan totoo, at kay kayo kapatad, uling kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at may yaliwang kakulangan, ulinitay panikapuko kang Santa Maria ang kapilanman Birhen, at karing sablang anghel ang santo, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo king Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapataw daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang anggang. Amen. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo. Kristo pakalulo, Kristo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, andabayanan ming kabilugan na lelangan king pamaningat ning metong ay pa. Anti na ning pigkalubmeking tao ing metong mong pigmulan, tipunan mo sanang miyabe-yabe, mit mong kapayapan king metong mong familia, at papanatilyan mo lang misa san metong king lugod pa mi kakapatad. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Carintao, Roma. Kapatad ko, ako mismo abibitas ako, king ikayuman ating kayong mayap apilubluban. King kitman kayo king sablang belwan, at malyari kayong mituturuanan king metong at metong. Dapot, king sulat kong ini, tutukong matapang manapse amano, tungkol ka ring mapila na bage, buri kong ipaganakake kayo. Iti, daralana mo ning kalam, apigkalub na kako ning Diyos. Ngening meging metong kong talasuyo ng Kristo Jesus, busal daring pagano. Susuyo ko antimong pari, amanaral king mayap abalita, ay ba't king Diyos, banding pagano, maging metong lang daon, akarapat dapat matanggap king Diyos. Miyayain kaya king kapamilataning banal ay Espiritu. Inya kagom ng Kristo Jesus, malyari kong ipagmaragul, ing kasuywan adaraptan ko, alang-alang king Diyos. Uling eko mangangas magsalitang nanuman subali mo, king depata ng Kristo, king kapamilatan ko, banalang ayagyag ding pagano, king kapamintuan king Diyos, king amano at king dapat, king kapamilatan ding mayupayang waga at mala, at king upaya ning banal ay Espiritu. Inyasat, lubos keng ipanaral ing maya pabalita tungkol kang Kristo. Manibat ka rin Jerusalem at karing sablang lugal
alibutan ko, ang gana ka ring iliriko. Pigkapilitan kong emunano, ing apanaral ko, kapilanman, ing mayap abalita, karing lugal, ayepa makakakilala kang Kristo. Ban, eko manalakaran, king pundasyon, apipagalan ning aliwang tao. Bagkus, ing pengatawanan ko, yaing makatupad ko, king sasabyan ning kasulatan, ngana. Akit deretang epa mekabalita keya, at atalastas deretang epa mekarandam keya. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, dalit ta pakibat, ing ginupe pakilala na karing bansa, ing magligtas ng upaya. Ulitan tayo po. Ing Ginoo pakilala na karing bansa, ing magligtas ng upaya. Dalitanan niyang bayong dalit, ing Ginoo, uli ning makapagmulhala ng depatan, king sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe, kayang kimtan. Ing ginupe pakilala na karing bansa, ing magligtas ng upaya. Pisyag ning Ginoo, ing kayang tagumpe, ing kayang pahamagligtas karing bansa, pakilala ng tuni. Ing pengako naking balen ng Israel, nakelingwan. Karela, mitnuyang lugod, ampon katapatan. Ing ginupe pakilala na karing bansa, ing magligtas ng upaya. Ing tagumpe ng Diyos, ikit na ring sablang tao ning yato. Dalit kaking Ginoo, uling masaya ka, o meto yato. Puryanye kambening dalit at kulisak ning tula. Ing ginupe pakilala na karing bansa, ing magligtas ng upaya. Talakat tapo para parangalan ning may pabalita. Alleluia. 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 Itamo nga po, ayasahan, laring sablamong kautusan o Ginoo, manatili la kapilan paman. Alleluia. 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 Ing Ginoo manatili kayo, At kaya ka ang timurin, pamamasa king mayaw pabalita, agpangkang sandukas. ligaya kaya ka o Ginoo. Nga na namang Jesus, karinggayang nalagad. Kanitang misa nating makwaltang makimeto nga katiwala. Simbong da king ingpibanjana panyirana mo ning katiwala. Inyape payaos ne at kitang na kaya. Nani nga babalitan ko tungkol kay ka. Munya kang kwenta ka na ko tungkol king kay kang pamanibala king pibanjan ko. Uling nakamaliaring maging katiwala ko. Nga na ning katiwala king sarili na, lalakonan ako ning Panginoon ko, king pangakatiwala. Naning daptan ko, ko wag yung sarol, makarine naman nung magpalimos ko. Balo ko na yung daptan ko. Milako ko man king obra at namang tanggap kako karing bale-balera. Tunggal na lang pepayawos, ding makiutang king kayang Panginoon. Nga na king minuna, no, andi ingutang mo king kakong Panginoon. Pekibat na, dinala na barilis alarong olibo. Nga na ning katiwala, o ining kasulatan ning utang mo, luklu ka at gawan meng 50, mamalagwa ka. Kitna na ing kadwa, ika, no anti ingutang mo, pekibat na, dinala na kaba na trigo. Nga na ning katiwala, o ining kasulatan ning utang mo, 80 ing isulat mo. Pinuri na ning Panginoon ing mapamirait akatiwala, uli ning pepakit ng katoswan.
uling may gitlang biyasang mamahala, ding taong makayado, kesa karing taong makadiyos. Pakamalan kong bininya, ganing mayap ng balita ng kagatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pa, bengi po kay kayong ang sabla. May pabengi po amang. Fake news is very rampant nowadays. Iti po, eya kaila, eya lingat kay katamo. Ne po, laganap ing peking balita, nganing kasalukuyan. Mamuklat ka, lumawi ka king social media, king Facebook, king FB, mo nabalo nung nanoy ing tutu, kari nga babasa mo. Di nga liwang tao, ban kanita, lunto lamong mayap, agyudong panyeran, di nga liwa. Di nga liwang tao, ban kanita, alamangan dala mo, ding kapararang tao, sige napin man. Si Rando po, magsalita na lang laban o matsura, karingaliwa. Anong no ka rin, mayap, akakit. Masampat, masanting, king banakit. Ne po? King mi pa sa ebanghelyo, atin kanong beto nga katiwala. Ating katiwala, king kay katamong pamamasa, kutang, ni nanuya. Ni nanuya iting katiwala. Agpangpuking kwento na ning pamamasa tamo, simbong de iting katiwala king amo na. Ot simbong de, kasi po, panyirana mo, ing pibandyana ning amo na king alang kwentang bagay. Kumbaga, ding pibandyana ning amo na iting katiwala, wawaldasana lamo, lalas pagana lamo, panyirana lamo. And as we look into the gospel, panwalan ko, iting katiwala, makapatungkulaya o makaparikilya, king balang metong kay katamo. Itamo mo naman po iting katiwala. Asasabyan na o sasambitla na ning kay katamong pamamasa. And what do we do with the gift or gifts of God? What do we do with the gifts that God has given us, that God has entrusted to us? Baliw po ring makatwa. Panedang panabilin, panedong usukan, ding makayanak karela ring anak da. Ding makatwa sa sabiyanda nga na, imbes na mangnako ka, inggawan mo, manyawat ka. Ale? Ding makatwa makanyan le. Imbes na manako ka, nung ating kang kailangan, manyawad ka. Nung ating kang kailangan, pwede mo namang adwan. Eka ma'am, right. Manyawad ka. You ask for help, for aid. Look at the Lord's Prayer whenever we pray it. And what do we ask? And we say, give us this day our daily bread. Nga tamo, ibye mo kay kami ing kakanan mi, aldo. Ibye mo kay kami, king aldo ngeni, ing pamangan aadwan mi kay ka. Nga tamo, ewari. Paganaka po, paliyo po, potang kamaniwala, king ganakana ni nga pong Ginoo. Potang kamaniwala, king pagkalug ng grasya ni nga pong Ginoo keka. Ikang tao, siguradong ingisipan mo, ay gagawa at gagawa ka na nga ng masama. Kalupa na, ning katiwala, king kekatamong pamamasa. Potang kamaniwala, king ganaka at pagkalug ng grasya ning kebabo, ikang tao, ingisipan mo, yapin itang gawa na kapin man matsura. Pero, potang paniwalan mo, ing kaya pa na ni nga pong Ginoo, ang yang dimut ya mo, ing mi yabyeke ka, ing mi pagkalub ke ka, siguradong idawon at idawon mo kaya. Nano po yung pawaga na payabot na mensahe na, ning pamamasa tamo, king balang metong ngeni kay katamo. Simpliya mo po, itamong tao, itamongan, bisa tamong mangat kabilyan, king biye. Nasa tayangan yan, king balang metong kay katamo, bisa tangan pong minawa, mangat, estado o kabilyan, king kay katamong pamibiya-biya.
Pero ing pawagan na payabot na kay katamo ning pamamasangin particularly our gospel, ing kay katamong mi pasagay ebanghelyo king kamamirait, kamanekas nga na, mula pipirait nan dingaliwa, ban kanita misulong ka. Mula panekasan pipirait nan ding kay kang kapara, ban kanita mitas ka. Mayap ita. Midinan ka, idake mo karingaliwa, nga namawari nita. Mi pagkaluban ka, ating mi pagkatiwala ke ka, mamye ka, karing mangailangan saup ke ka. Mi pagkatiwalan ka, paulagan mo, uling yan ing kayausan, ke ka ikang tao. Pagana ka po, ing biye pigkalub na keka ning apong Gino. Ing biyeng pigkalub na keka ning kebabo, mayap yan. Inyaking mayap mo muna man sana gamitan. Ulitan ke po. Ing biye pigkalub na keka tamo ning apong Gino. Ing mong biye mo regalo ning ibat kaya yan. Mayap yan. Inya, king mayap mo muna man sana gamitan. Kekang pakamalan, kekang luguran. Talakat kawangan po. Yesu Kristo, yung talapamilatan ng Diyos at ng tao, ipaubaya talakaya rin kay katamong kayaduanan kingip pa. Karing balang kayaduanan, ngayon pong maniga po, Ginu pakiramdaman me ingke kang balayan. Ulitan niya po. Ginu pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karing mamuntukan kingke kang Iglesia Katolika, manatili lasanang masigasig tupad, king karelang katungkulan, manalangin taking Ginu. Ginu pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karing pamuntok ning bansa, pagsikapan dasanang magari, ing kapayapan at katarungan, manalangin taking Ginu. Ginu pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karing mangalakal at talapamahala, ing karelang pamagsikap makasaop sana, imbes na maging sagabal, king pamagsane king biye, karing aral Kristiyano, manalangin taking Ginu. Ginu pakiramdaman me ingke kang balayan. Para king katang komunidad Kristiyano, pisan meto nga nakatasana ning Eukaristiyang iti, king pamit tatambayan at pamikapatad, manalangin taking Ginu. Ginu pakiramdaman me ingke kang balayan. Iabetala mo naman po karing kay katamong panalangin deting makatuking kayatuanan. Para king kapasalamatan daring familya ng Sardas at Luz Medina, ding apostolado ning panalangin, Trina Yazon, ating familya dari Mr. at Mrs. Ramoncito Atoy. At para king anibersaryo ning kebaita ng Mirasol Capio. At para king special intentiones daring St. Jude Tadeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Rael at June Pamintuan, Daryl Francis Sanchez, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, pamilya ng Mark Yazon, Mario Pasyon, Rocky Jaden Gadi, Josephine Palafox, at Jerome Taruk. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari, Alfredo Arce Sr., Maylin Soberano, Bensong Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Milo Udan, Luther Lopez, Pamphilo Berganos, Michael Fernando, Cynthia Layag, Lilia Halyare, Nomer Luzong, Sam Gabriel Uliege, Adoracion Dimson, Rocky Jaden Gadi, Estrella Mercado, Sani de la Cruz, Emilina Takawinowe, Hiroshi Sinohara, at ding sablang kapatadtang masakit. At para king pamanandabe at proteksyon ning banali espiritu king familia ng Ani Razon, at king familia dari Antonio Josefina Guevara. At para king malagwang kapaldanan, para king alananggang kapaynawanda,
ring pakamaalanta mong meyamu na biye, lalong-lalo na di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Elio at Magdalena Madrid, Renato Zuniga, Hil Tamayo, Cesar David, Alice Franco, Richard Cabalya, Samson Palafox, Yesu Girao, Tami Sunichi Inoue, Hernan Lacson, Engineer Marnie Castro, Dominga Pagku, Orlando, Larry Senior, Telma, Jose, Aurora Ponce, Remedios Nacion, Antonio, Linda, Gloria, Emiliano, Anita, Edwin, at ding sablang kaladwaking purgatorio at detangala ng makagana kapakarela, ipanalangin tala king Ginoo, pakiramdaman mo yung kang balayan. Ngeni at duwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Iba na sa mong pamahalan ming sablang bage, ake kang lelangan, king kabiyas na nabinye mo ke kami, at king lugud ape palablab mo karing puso me. Sana maging mayap king katiwala, banatanggap ni ingke kang kayablasan karing banwa, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggamiting tinapay ang pangmikeka. Tinapay ang bugo ning gabunat, pipagalaning tao para kay kami, magawang tinapay ning biya. Mipuri yung Diyos kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggamiting alak ay ang pangmikeka. Alak ay ba't kingubas at pipagalaning tao para kay kami, magawang inumana ning kaladwa. Mipuri yung Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap ya, arapan ni Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya sana ning ginuinting daon karinggamat mo, hikapuri at kilgay ning kayang lagyo, ning kaya katangin kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ipamimiglalang mananunasan nanging magligtas ng sakripisyo ning kay kanganak, ayayampang mi kapamilatan dariting sakramental at handa ning pamisan metong at kapayapan, magdalang pamitatambayan at pamikakasundo ka ring sablamong anak. Itingan po aduan me king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Ing Ginu manatiliya ke kayo, At keka antimorin, iyat na yoring puso yo, makayat na ano king Ginoo. pasalamatan dayeng Ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit, Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dagang parati, at numan karino ipa Diyos king alanganggat lubos mayupaya, king lugod ke kayang lelanganing tao, at inyang mga intulid yang miparusan, king kekang pakalulu ke kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong Ginume, kapamilatana. Ring anghel at ding sablang koro ning banwa, mitmong kapag mulalan lang sasamba arapan mo, ing siwalami makisan metong sana king karela, kabang kakantaring mitmong tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngamingang sasabi. banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuya yung banwa ting yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ning Ginoo, o sana king kakatas-katasan.
Tunay ka pinbanal o ipay, ing panibataning sablang kabanalan, ulini na pagparalampo mi, ing pabanalan mo sa nareting ayon king Espiritu mo, ban baragay kami, malyari lang katawan, at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pe pasalamat yakeka. Pirasune at binyene karingging disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikungan at kanan niya. Iti ang kanakong katawan, amitaon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay bad ning apunan kinuha ning kalis, pasibayang pe pasalamat kay ka. At binyening kalis karing kayong disipulo at ngana. Tanggaban niya iti ikongan at minum ko kanide. Iti ang kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Ban keta may patawaran na rin kasalanan, daptan niyo iti bilang kabigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. Ginoo, kapamilataning kay akang krus at pamanyo bling mebye, linigtas mo kami, ikain talapagligtas na ningyato. Inyang ini gaganakan miyoy pa ing kamatayan at pamanyobli ng mebye ning anak mo, darawon miya keka iting tinape ning biye at ing kalis ning galigtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming bagamwa mo, kingi kaming ansa ng may sulu-sulu, king katawan at dayang Kristo di po na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Ganagan me o ipa, ing Sant Iglesia mong magalaganap king meto o yato, ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming Papa, i Florentino, ingke kaming Obispo, ipasiano ingke kaming Obispo, emerito at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kabatad ming pepay nawan at manenayang subling biye at ding sablang meyang na biye, lalong-lalo na ing anak mong inorma. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya ng Maria, ing Birhen, indo ding Diyos, kambe ng San Jose, kayang malugod at tapat ay esposo. Kaya bering apostol ading sablang santo, isan Judas Tadeo, ake kaming patulunan, at tinupad king malmong kaburian king keka baning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamenad kaya ibang mayupayang tuto, kagumning banali Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Ngani po, anda mong anak ng inampo ning kay katamong malugod a Ginoo, maus tamong inikeya, karingamanong tiro na kay katamong. Ipami at suban wa, misamban ing lagyo mo, datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo. Ketiking yato at king banwa, mi pamintuan ing loob mo. Ing kakanan mi King Aldo, ibiemu ke kami, King Aldo ngeni, hati patawad mo ke kami,
ring salami eka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emuke ipay sa ulking tukso, nunay kabusking maro. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, ban king kasaupan ing kay kang pagalulo, parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan. Kabang maninay kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo kay kaming talapangabos. Uling kay kaing kayarian, nating kayo payan, ating ligaya ang gamang king alanangga. O Ginoong Heso Kristo, sinabi mo, karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan me ang ponbilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kabilanman kay kayo. At keka ang timurin. Ipakita po ngeni, misasan metong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayo nga. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kami kapayapan. Niyo, ingay katamong maya pag-inu Yesu Kristo, ing kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato, mapalad na ring mayaws king dulang ning kordero. Ginuwe ako matampantanggap keka, dapat tiyagkas mo niya yung amano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen.
Manalangin tamo. O iba ming malugod, ipagkalugmay kay kaming katawan at daya ng kay kanganak, at ibabayo mo ing kay kaming sikanan. Katwan mo kay sana, king espiritu ng lugod, bagay makapagobrang mitmong kapakumbaban at mamungang mayap at dapat king biyeme. Itingan po aduan may king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Siklaw tapo para kang prayer to the Sacred Heart of Jesus. Divine Jesus, you said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it will be open unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasures which contains all the riches and all kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg you, and your kind heart will find my miseries and weaknesses a reason for granting my prayers. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire, may be fulfilled by me and by all your creature forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering and in distress. Look upon me, I beg you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the immaculate heart of your most sorrowful mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Ing ginumanadili kay kayo, At kaya ka, timurin, at bendisyonan ako nganing Diyos sa mayupayang tuto, ing ipa, ating anak, ating banalay Espiritu. Amen. Ing banalamisa miyampang ne, umen ako ngeni king kapayapanat lugod Kristo. Salamat, King Diyos.